Эфирын «Малы ке шуоно», кутскоме. 11-тӥ классэз йылпумъясь егитъёс мылысь-кыдысь экзаменъёс сёто. Покчи арняе экзамензы вал физика тодметъя. Но солэсь азьло ик пуксёнэ, вторнике, интернетэ вань юанъёсъя дась валэктонъёс куштэмын вал. Чакламъёсъя, одӥгаз интернет бамын зэмос заданиос куштэмын вал. Ньыль электрон файлъёс: Сибирь, Дальний Восток, Урал но Центр. Котькудаз куать файл, отын вань категориосъя юанъёс. Таӵе ик югдур вал математика тодметъя но. Экзамен азьын интернет баме математикая но вань вариантъёс куштэмын вал. Таӵе югдур луыса ик, малпасько, Удмуртиысь дышетонъя министр Андрей Кузнецов ӵектонэн потӥз: ЕГЭ дыръя, пе, интернетэз кысоно. Та пумысен интернетын ик туж пӧртэм малпанъёс чузъяськизы ни. Мар малпа министрлэн та верамез пумысен, но огъякун экзамен пумысен Анжелика Михеева, Кузебай Герд гимназилэн директорез, но ми дорын куноын. Ӟечбуресь! Ну, мон туэ чылкак паймемын та ЕГЭ пумысен, малы ке шуоно, котькудӥз экзамен кутске скандал бордысен, о ведь. И соин ик мар сярысь со вера? Либо со форма воксё но кулэ ӧвӧл, сое воштыны кулэ, либо же сое туж зол радъяны кулэ, и кин кимиос лэсьтэ, материалъёс лэсьтэ, ну, наверно, соос бордысь потэ, малы ке шуоно, дышетскись ведь интернетэ уз пукты сое, уг ке тоды кимез, о ведь, материалъёсты. Вот соин ик чылкак мон паймемын и малпасько, ну, кенешыса, может быть, общественной мнениез юаса, ЕГЭ-ез либо мукет сямен радъяны кулэ, либо альтернативной экзамен со мед луоз шуыса мон малпасько. Анжелика Семёновна, мар малпаськоды тӥ Андрей Кузнецовлэн верамез пумысен? Ну, интернетэз отключить карыны, наверное, со туж, ну, сое уз луы, малы ке шуоно, интернет со глобальная сеть, о ведь. А мукет ласянь, тани, кытын пункт проведения ЕГЭ шуиськомы, кытын экзамен сёто нылпиос, отын глушительёс пуктыны, телефонъёссэс кисыязы кельтӥзы ке, возможность медам луы соин пользоваться кариськыны, о ведь. Соин ик со, ну, ӵектон-а, мар-а шуод, со малпан, малпасько, уз пӧрмы. Малы ке шуоно, интернет ведь со, ну, шуом, артэ, школаын артэ кыӵе ке но организация, интернетэз кыском, организация малы кулэ страдать карыны со понна, о ведь, или весь ужзэ куштыны. Соин ик, наверное, со уз пӧрмы шуыса малпасько. Малы ке шуоно, со глобальная сеть. Но собере и телефонъёсын но, малпасько, уз пӧрмы, малы ке шуоно, шуом, со дась валэктонъёс юанъёслы экзамен нуналэ уг кылдо интернетын, солэсь азьло кылдо. Мон тоже нылпиослэсь юасько. Учкиды-а шуыса но, ну, учким, шуо. А вот кызьы соосты тышкаськод со понна? Шуиськомы, информатизация, интернетэз уже кутыны кулэ, дышетскон удысэ кутыны кулэ, о ведь. И отын ик шуиськомы, эн пыралэ отчы, уг яра пыраны. Вот тани ларе комак пыре ке, со отысь сютэм уз кыльы ук, сютэм уз поты. Вот соин ик, ну, адями но, наверное, со пичи-а со, бадӟым-а со адями, о ведь, соин, конечно, ну, со проблемаез решить уз кары. Мукет кыӵе ке амал шедьтозы. Нылпиос но, мукетъёсыз но. Тани туннэ нуналлы сыӵе лыдпус вань. Ньыль дышетскисьёслэн со ЕГЭ-зы аннулировать каремын. Туж оскисько, со тӥляд нылпиос со пӧлы пыремын ӧвӧл, кыӵе зайто тӥляд нылпиосты. Ой, Инмар утиз ай, сыӵе нылпиос милям дышетскисьёс пӧлын ӧвӧл, но вот тоже, вот Россиаын дышетӥсь со, ну, всё-таки анай кадь ик луыны кулэ, о ведь. Если тон со вакытэ провоцировать карид ке самой, ну, сыӵе трагичной ситуациез, соин ик дышетӥсь адӟе ке, организатор адӟе ке, со ведь отын ӧвӧл пуктэмын, ну, шуом, протоколъёс гожъяны, тышкаськыны, лыктыны кулэ дышетскись доры, басьтыны кулэ телефонзэ, калленак, нокинлы со мешать ӧвӧл, ну, сыӵе ЧП медам луы шуыса, о ведь. И мон малпасько, озьы кулэ карыны вал. Та ЕГЭ сомында йырвисён вае. Чиновникъёс шуо, калык, егитъёс дышизы ни та эскеронъёслы. Но калыклэсь малпанъёссэ шараянъя центръёс пӧртэм мылкыдъёсты усьто. Ивор вӧлмытонъя «Регнум» агентство кемалась ӧвӧл ЕГЭ пумысен малпанъёсты шараяз. Огъякун экзамен дышетонлэн ӟечлыкез вылын шӧдӥськыны кутскиз-а юанлы юалляськемъёс пӧлысь 82 процентэз туж урод дунъет сётӥзы. 5 процентэз гинэ веразы, ЕГЭ со умой шуыса. Пусйыны кулэ та онлайн юалляськон. Нош басьтоно ке калыклэсь малпанъёссэ шараянъя фондэз. Та фондлэн лыдпусъёсызъя Россиын улӥсьёс пӧлысь 17 процентэз ЕГЭ эскеронъёсты умоен лыдъяло. Соин ӵош 56 процентэз, со куинь но ӝынылы тросгес луэ, та экзаменъёслы пумит. Татын ватсаса вераны кулэ на дыр вузъёс сярысь. Отысь ӧнерчиос но шара верасько ни, ЕГЭ экзамен нылпиослэсь зэмос тодон-валанзэс уг возьматы шуыса. Интернетын кемалась ӧвӧл видео куштэмын вал. Дагестанысь егитъёс котькуд экзаменэз 50 сюрс манет тырыса басьтыны быгато. Озьы бере, соослы сюрес усьтӥське ваньмаз вузъёсы. Малы кулэ вал вообще та эскеронъёс пыртыны? Ну, вот мон ЕГЭ сярысь тазьы верасал. Котькуд нылпилы со, мыным потэ, уг тупа, соин ик кулэ альтернатива карыны кадь, мыным потэ. Вот традиционной формая, о ведь, шуом, и тестъёсъя. Вот шуиськомы, кадровый потенциал. Кадровый потенциал кытысь потэ? Выпускник поступать каре в высшее учебное заведение, о ведь? Ну, кыӵе со кадровый потенциал луоз, если адями 100 балл басьтэ ке, уксёен на, ну, уг тодӥськы, кутэмын ӧвӧл, о ведь, вераськон гинэ со, или мукет амалэн на, но реальной знаниосыз солэн, тодон-валанэз 100 баллы ӧвӧл. Но со ведь пыроз вузэ. Но со пыроз вузэ. Со пыроз бюджетной интые. Бюджетной интые. И кыӵе со луоз ужась дальше? Вот соиз туж бадӟым. И кызьы, туж бадӟым юан. Ми школаын дышетӥськомы. Смотрите, нылпиос, телефонъёстэс эн поттэ, милемды позорить эн каре, чепе эн кылдытэ, асьтэдыз позорить эн каре. И вӧзаз ик пуке нылпи, кудӥз, ну, шуом, телефонзэ поттэ, переписывать каре, о ведь, и милям вераммы, соку мар пӧрме со. Ми клоунъёс кадь луиськом ук соку, о ведь. Вот и соин ик сыӵе неравной-а, мар-а луэ ситуация. И куке со вылӥ дышетсконние пыре, кыӵе со специалист луэ. Вот тазьы круговорот ик луэ со, по кругу ветлӥськомы на одном и том же месте, о ведь, топчемся шуэмсен. Соин ик, конечно, ЕГЭ бордысь туж проблема потэ, мыным кадь потэ. И в конце концов, кызьы асьмеос улонэз тупатомы сыӵе специалистъёсын, улонэз азьланьтомы сыӵе специалистъёсын. Мар соос карыны быгатозы? Соос школа дорысен ик озьы дышемын бере ини, ну, капчиен, о ведь, ваньзэ басьтыны. Ваньзэ басьтыны. Вот со туж бадӟым юан. Вот жаляса верано луэ, программалы сётэм дыр йылпумъяське, вот трос юанъёс мон воксё но сётса ӧй вутты. Вот копак ӝож мылкыдын медам кошке шуыса, о ведь. Вот малпасько, тӥни та юанэз всё равно санэ басьтозы та ЕГЭ-ын, ну, малы ке шуоно, ну, вообще со йырез визьтэммытэ просто. Ну, туэ кадь сыӵе ситуация ӧй вал. Хотя, между прочим, ну, кытысь со потэ, вот нылпиос уже дышемын ини со формалы. Асьмеос, ну, дышетӥсьёс кышкаськом, анай-атайёс кышкаськом, о ведь, ну, кыӵе ке вылӥын пукись адямиос, может быть, мар ке но шонертэмзэ лэсьто, а нылпиос-то ведь дышемын со формалы ини. Просто сое рос-прос радъяны кулэ. Но туэ ситуация точно возьматӥз, мар ке но шонертэм мынэ шуыса. Соин ик малпасько, оскисько, туэ ситуациез санэ басьтозы шуыса, малпаськозы пыр-поч шуыса, кыӵе ке но выводъёс лэсьтозы шуыса, о ведь, и вуоно арын выпускникъёслы, и милемлы но, дышетӥсьёслы, капчигес луоз шуыса. И, конечно, сыӵе ситуациос, куке равной условиосын уг луо дышетскисьёс, сыӵе ситуация тоже, туж оскисько, уз луы шуыса. Туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Арня талэсь азьло ми верамы вал Юкаменскысь Араслановъёслэн семьязы пырем кайгу сярысь. Берытскыны ӵектӥськоз со ивортон борды. Та нуналъёсы суд аслэсьтыз пуктэтсэ шараяз. Ёрос судын чус. Руслан Араслановлэн анаез но атаез али но валаны уг быгато, кызьы озьы черкогурт шорын ик пиналзы бырыны шедиз. Руслан сюреслэн пешеходъёслы тубатэм люкетӥз потэ вал, сое машина шуккиз, пияш больницаын улонысь кошкиз. Ёрос кивалтэт сюреслэсь та люкетсэ шимес учыр бере гинэ югдытӥз. Нош аварион нуналэ, янгышам водительлэн верамезъя, сюрес лымылэсь утялтэмын ӧй вал, солы луыса ик воргорон ӧз адӟы пияшъёсты. Нош мынэ пе вал туж ичи ӝоглыкен, скоростен. Если бы он ехал 30-40 километров в час, как он говорит, утверждает, можно было ему затормозить, увидеть ребёнка легко, ну, 30-40. А тут он, я считаю, что он с очень большой скоростью ехал, летел, можно сказать, потому что при 30-40 километрах в час Человек из своей обуви не вылетает. Сапоги остались на месте. Ребёнок в 5-6 метрах от пешеходного перехода, столько он ещё пролетел, вот, можно сказать. Пиналэз шуккиз Юкаменскысь тылпу кысон гарнизонлэн кивалтӥсез. Судья час пала приговорез лыдӟиз. Признать Бушмакина Сергея Аркадьевича виновным в совершении преступления, предусмотренного частью 3 статьи 264 УК РФ, и назначить ему наказание в виде 2 лет 6 месяцев лишения свободы с лишением права управления транспортными средствами сроком на 3 года. На основании статьи 73 УК РФ основное наказание считать условным с испытательным сроком 3 года. Сизьым аресъем пияш улонысь кошкиз. Нош сое быдтэм адями кык но ӝыны ар условно басьтэ. Уг валаськы. Араслановъёс Удмуртиысь вылӥ судэ вазиськыны малпало. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.